Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La taqfu ma laisa laka bihi ilmu. Sadaqallahul azim. Yang terhormat para tuan guru, para ustaz, para mubalig, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat bini laki yang dewek hormati. Dawek bareng-bareng mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tiada lain yang memberikan rahmat dan nikmat leq rage pelungguh niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena nike, dawek bareng-bareng mengucapkan kalimat pujian dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, sebagai hamba Allah yang mengaku dirinya umat Nabi Muhammad, dawek bareng-bareng ucapkan selawat dan salam ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Karena beliaulah tiang pelungguh sami bau ikanan mbe aran hak, mbe aran batil, mbe aran barang tetu, mbe aran saq ndeq tetu. Oleh karena nike, lewat kesempatan samangkin niki, dewek sareng ariq kakaq tiang niki berencana untuk memaos atau membaca, lamun basen tiang pelungguh, yaitu takepan. Takep artian adalah suatu yang tertutup, artinya takepan. Sesuatu yang tersembunyi, artinya takepan. Mudah-mudahan bau jari pengiling-iling atau peringetan sementara saq irup niki, sementara saq tau iling, sementara saq tau inget. Karena sesuai dengan situasi samangkin niki, sang tebau gamaq isiq pendingin ate perasaan tiang pelungguh sami, adeq saq bau gamaq jari manusie saq tetu. Karena sesuai dengan napi saq tepacaq niki mangkin adalah takep, artinya saq tertutup. Coba mangkin terembaq-rembaq buka. Buka artinya mengenalnya. Nah, dari takepan niki, yaitu tertulis adalah lontar. Berarti saq kene lontar adalah sampaikan. Adeq saq bau sampe, adeq saq bau dateng oleh ape saq mauq tepuniq nu, engkah saq tau puniq doang, ndeq bau sampe oleh uning senu. Dan yang kedua, tau tertulis adalah duntan. Dun artinya agama, entan artinya pegawean. Adeq sesuai dengan agama cara entan tebegawean. Niki ndeq sesuai unin agama, ndeq sesuai unin Al-Quran, ndeq sesuai dengan hadis dari perilaku. Berarti tiang pelungguh sami niki adalah hak agama secara agama KTP, Islam secara Islam KTP. Oleh karena nike, lewat rencana samangkin niki, dewek pribadi kang mawaste atau saq beraran Haji Rahmat Hidayat sebagai penterjemah, sanak tiang Junaidi alias Amaq Pur niki oleh Sagi Mateng sebagai pemaos atau pembaca. Mudah-mudahan saq araq manfaat oleh diri kita bareng-bareng, engkah saq tau rengah doang, ndeq tau turut, ndeq tau amalan. Namun mangkin dawek temulai mangkin dengan saq pertame niki yang tesemulaq satu bait atau sepenimprak, mun istilah base Sasak niki, isiq takepan Puspakarna. Pus artinya paos, karma artinya balasan. Adeq saq bacaq selalu jari balasan, ape jari uni, ape jari pegawean, ape jari angen, ape jari entan niki. Namun mangkin artinya paos niki adalah baca sesuai dengan kitab suci pelungguh yang pertama turun adalah Iqra. Ya, ampoq mangkin pertama kali yang saq tebaca niki adalah Puspakarma. Pus artinya paos, karma artinya balasan. Dawek. Peribase wonten jaq araq, cerite jaq tuturan, winarne jaq bermacem-macem. Jari mangkin lamun terengah para tuan guru, para alim ulama ngaji, ndeq niniq pade suare, ndeq niniq pade bacaq, ndeq niniq pade unin, bermacem-macem, karne siq luas saran ilmun Allah Taala. Carite nire sangaji Nah, jari maraq unin leq takepan niki mangkin, lagu saq teceriteang niki adalah sangaji. Lamun bahase secara logat saq kene sangaji niki adalah datu kene. Laguq padahal bahase datu niki lamun leq bahase takepan niki Sang Wikrame datu kene, Sang Mahapati datu kene, laguq kembeq nampung kadu kalimat sangaji. Karne saq lueq laloq unin temakna, saq kene saq lueq laloq entan teceritaq biase oleq pengajian. Lain-lain doang niki. Tentu mangkin saq jari datu oleq diri manusie niki adalah jari datu setetu leq oleq bawaq niki adalah oleq bawaq langit atas gumi niki adalah dengan saq tetu-tetu ngaji sebenar niki. Tentu laguq yang jari datu oleq pribadi niki. Ing negare Puspakarna. Nah, laguq unin cerite niki tao ngadeg saran Datu Puspakarma niki, saran sangaji niki adalah to negare tepararan negare Puspakarma. Nah, jari ape tetu-tetu bau jari datu leq diriq tiang pelungguh sami niki adalah mele leq tiang pelungguh sami niki begedeng atau bebale to tepararan negare Puspakarma. Mbe aran Puspakarma? Adalah perasaan dait angen pelungguh atau ate pelungguh. Coba baca perasaan pelungguh, coba baca ate pelungguh. Karena setiap gerak, setiap ucapan, lamun ate angen atau perasaan niki jaq, pastine wikanan, pastine ketaon antare salaq sadai kenaq niki. Laguq ndeq temele pati unin perasaan pribadi, ndeq mele telengoq unin ate pribadi, sehingge entan dengan kelampan dengan, unin dengan doang perhatian. Sebenarnya, searan perasaan, searan angen niki adalah merupakan petunjuk oleq diri pelungguh, ie penitoq pelungguh, mbe aran salaq, mbe aran kenaq oleq diri pelungguh, ie pembemanik. Nabi tiang pelungguh sami leq sopoq manik, "Istiqo qalbaka," coba endeng pengajahan, coba pati pengajahan oleq ate memesaq. Hamba kebale ing budi. Ebek bale ing budi. Ebek artinya penoq, bale artinya semeton jari. Nggih. Nah, jari tiang pelungguh sami lamun tetu-tetu girang baca ate alias angen, perasaan pribadi pelungguh lueq dengan demen. Sebab ndeq girang aji dengan, ndeq girang baca dengan, selalu ne aji diriq, selalu baca diriq pelungguh sami niki. Nikilah yang dimaksudkan oleh firman Allah di dalam Al-Quran, "Iqra kitabaka kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Coba baca kitab saq araq oleq diriq pelungguh, cukup sebagai penghisab lemaq leq jelo hari kiamat, maniknya Allah Taala. Lamun tetu-tetu baca perasaan pelungguh, lamun tetu-tetu baca angen pelungguh, insya Allah ndeq naraq yaq hisab lemaq, laguq ndeq wah baca. Serte ne baca niki, serte ne turut, serte ne pati perasaan angen pelungguh, adeq saq jari tetu-tetu tanpa hisab leq hari kemudian kelak. Allah Taala ndeq girang bohong maraq tiang pelungguh sebagai manusia. Lamun Allah Taala, lamun menu jaq menu, laguq ite ndeq tenyadu seolah-olah leq manik Allah Taala niki. Ngandeling bale warge. Andiling ati inget, asal kata iling. Bale wargi ruang kadang jari selapuq. Ndeq naran deme na aran paring taoq, ndeq naq lupaq kadang jari. Selalu ninget, mbe saq aran membutuhkan bantuan, mbe saq aran membutuhkan santunan, selalu ninget niki. Niki aran sebenar manusie ngaji. Kenape? Aji engko leq diri pribadi, lamun susah laloq membutuhkan bantuan orang lain. Tentu lamun dengan susah membutuhkan bantuan kaku, tentu manusie selalu buhan dia memikirkan semeton jari bale wargi selapuq niki. Muah asih kaula dusun. Muah asih kaula dusun, muah arti selapuq, asih artinya tunah kangen, kaula dusun artinya masyarakat Repuk. Berarti seorang dengan saq tao ngaji niki jari kanggo bedaqang, raring na uleq kote, raring na solah baring, bahkan uleq Repuk pun mesaq bale harus pade tanah ngelani dengan sugih, ndeq kanggo bine kirik. Samula niki, adeq saq engkah pandang bulu care netundang, engkah pandang bulu care nemele ngaji, engkah pandang dengan Repuk dese yang nundaq, walaupun mesaq bale, walaupun saq uleq bangket terpencil, lamun tetu-tetu niki manusie girang ngaji, ndeq pandang saran yang nampak leq bangket, yang nampak leq pelempe, yang tecebut jage ndeq, nikilah hakikat dengan tao ngaji sebenar, ndeq piaq jari kesombongan, ruan ilmu saq tican siq Allah Taala. Kaule nirepan mengkane. Kaule nirepan mengkane, kaule juaq menun masih. Nah, ye kene niki. Mbe kene niki? Karena seorang datu, seorang pimpinan niki kangen nojok dengan Repuk, sehingga dengan Repuk pun niki kangen nojok gurun atau nojok pimpinan niki. Laguq ampun ndeq tunah ya sebenar mangkin nyampuk temeriq tiang pelungguh sami datu, karena datu sendiri ndeq tunah pelungguh sebenar niki. Nikilah seolah-olah karena tiang pelungguh sami ndeq taat, ndeq tunah secara ruang pesuruq, ndeq taat oleh segala unin tebalaq siq Neneq, sehingga Allah Taala murkalah oleh diri pelungguh niki. Muji Sri Bupati. Siq wayen arif dan bijaksane tan jari datu, tan jari pimpinan. Amujihing Sri Bupati, tepuji, tesanjung siq berapa ribuan datu, bahkan tuan guru, selapuq tuan guru memujinya dalam arti menyalut, arti menjunjung tinggi secara nentan sanding pandang bulu niki. Pan kaule tanane keselian mana. Nah, jari rue kaule bale niki tanane keseling manah, ndaraq bae toq bau keselangen, ndaraq bae toq bau cidere perasaan kaule bale. Ie care entan beketan, ie care ne memimpin, ndeq nuah mengecewakan masyarakat maupun kaule bale. Ie kene saq kene tanane keseling manah, ndaraq bae toq bau keselangen, care entan dengan care begawean. Nah, mangkin talih pacaq niki ojok teparan takepan markum. Markum artinya tersimpan, fi kitabim markum artinya tersimpan, artinya rahasia. Hamba kira Sang Hyang Widi Luwih. Ambek ira Sang Hyang Widi Luwih. Ambek artinya hidup. Sang Hyang Widi Luwih artinya Allah. Sebenar hidup itu hakikat Allah yang sebenarnya. Ia saq ndeq tao tegitaq irup niki, selapuq saq tao tegitaq adalah saq tirupang sebenar. Anu gaib saq aran saq ngirupan niki, sebenar saq ngirupan jaq Allah. Nah, irup niki sejati saq aran Allah. Laguq irup niki tao engke barang araq, tao engke barang saq ndeq araq, karena dia meliputi. Kapaking limpah Nah, jari irup niki kabek artinya penoq, artinya meliputi, limpah artinya nampak. Sebenar hidup niki adalah meliputi. Sakene limpah niki jaq andena ibarat aiq, ngelambung, ngeleaq, beti bau taq pandang isiq kebesaran niki. Karena kembeq kabek anu penoq gumi langit niki isiq Allah Taala gumi niki. Mapan terus sedia ane. Mapan terus sedia ane. Saran Allah Taala niki jaq mule wah araq bengan-bengan. Sendeqman araq gumi langit lamun Allah Taala jaq wah tearaq. Sendeq teman araq tiang pelungguh sami Allah Taala jaq wah tearaq. Yo ni leq takepan niki. Muq jari kah sami berpaham bahwa wah saraq side pun araq Allah Taala, sendeqman araq gumi langit Allah Taala jaq wah tearaq. Tanpa mutus, tanpa nambah. Nah, jari saran Allah Taala niki jaq ndeq bedoe pemutus, ndeq bedoe penembeq. Uni. Kembeq nampun Allah Taala niki ndeq bedoe pemutus, ndeq bedoe penembeq? Soal lamun naq bedoe pemutus Allah Taala, ndeq menah tunduk pemutus jadi tunduk araq Allah Taala. Atau Allah Taala niki ndeq bedoe penembeq. Karena lamun naq bedoe penembeq Allah Taala, sendeqman araq penembeq uwah ndeq araq Allah Taala jari. Setui jadin saran Allah Taala niki jaq ndeq bedoe pemutus, ndeq bedoe penembeq, ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir, sesungguhnya Allah Taala sejati. Wicarane tan putus. Ntan bemanik pun juaq saran Allah Taala niki ndeq putus, ndeq putus-putus saran Allah Taala. Apabila putus manik, berarti araq tu ndeq tao isine niki. Laguq sebenar niki, lamun manik Allah Taala ndeq putus-putus. Tanpa huruf suara sirnaning uni. Nah, jari saq aran manik Allah Taala niki jaq ndeq berhuruf, ndeq bersuara, tanpa huruf, tanpa suara. Wala harfin, wala sautin, ndeq berhuruf, ndeq bersuara, manik Allah Taala saq di dalam maknanya yang saq secara batin. Ngandika hingga dewa kenia. Nah, jari lamun saran Allah Taala sejati niki jaq andika hing dewek nia, ie manik nia nia, ie nia, ie manik Allah Taala. Tunggal ndait nia, ndait manik. Nah, sangkaq lamun taq boyaq ejok derike jaq kadang jari inaq amaq ari kakaq saq tiang tunah kangen. Sebenarnya Sebenar Allah Taala jaq ndeq muni Allah Taala. Laguq isiq tao muni Allah Taala jaq iye. Mbe contoh, ibarat seterum. Sebenar seterum jaq ndeq muni seterum. Laguq isiq tao muni, TV, tip radio niki adalah seterum. Laguq ndeq seterum muni. Andaiq seterum yaq muni, timaq ndeq araq tip radio, TV, harus muni, harus rame tuh, karena seterum araq. Ie buktin bahwa seterum niki jaq ndeq muni. Laguq isiq tao muni, tip TV adalah seterum. Hakikat seterum niki adalah gaib seterum niki. Seterum gaib, laguq saq tepuni isiq seterum niki, ie ndeq gaib, ie zahir sebenar. Lamun seterum jaq ndeq muni, sama artinya seterum niki ndeq nyale. Laguq isiq tao nyale balon adalah seterum. Lamun naq nyale mangkin seterum tanpa bebalon, harus naq nyale. Ndeq tenyerang yaq beli balon leq kabar saq belo tiang bahwa pasti naq nyale, karena seterum yaq nyale. Laguq tetu sejati seterum niki ndeq nyale. Laguq isiq tao nyale, segale sesuatu niki adalah seterum. Ie kaye seumpame sareng Allah Taala niki. Engkah umpame angin pelungguh niki, demen lampaq pelungguh, lampaq Allah Taala. Demen loset pelungguh siq pusuq, loset Allah Taala. Bohong ilmu tarekat saq menuntan. Hah, bagus. Kali lan ilmu Nah, jari saq kedue mangkin ie kene kalih. Lan ilmu, coba mangkin kedua kalinya. Karena pelungguh niki adalah a'yan sabitah keadaan yang kedua pelungguh niki. Coba pelungguh niki adalah ilmu angin mangkin. Karena mangkin araq saq pertame ndeq taraq, araq saq kedue araq. Nah, araq saq ketelun jaq lemaq kembali tiaraq. Berarti saq kedue araq seni coba ilmu angin mangkin. Sai kance tiang pun tao lampaq, ndeq saq ngance jari lampaq. Ibarat aiq dait empaq. Waktu pelai empaq oleh segare, segare jaq ndeq pelai, empaq jari pelai. Laguq isiq tao pelai, empaq adalah segare. Ane naq bekelin empaq dait segare, dengan pasti empaq ndeq tao pelai. Maraq nike ibarat pelungguh saq dait Allah Taala. Lamun ndeq bekelin dait Allah Taala, pasti pelungguh ndeq tao lampaq. Laguq waktu ndeq lampaq, ndeq Allah Taala lampaq, laguq isiq tao lampaq adalah Allah Taala. Tan pisah kelawan hayat. Nah, jari sareng Allah Taala niki tan pisah lan hayat. Artinya ndeq bekelin, ndeq berlaienan dait irup sareng Allah Taala niki. Laguq Allah Taala jaq ndeq irup, laguq ngirupang nie. Sebab lamun naq irup, lamun naq irup Allah Taala mate dengan dalil kullu nafsin za'iqatul maut. Segala yang hidup, segala yang bernyawa mati. Lamun menu Allah Taala jaq ndeq irup nie, laguq ngirupang. Lamun naq irup jaq Allah Taala, pasti naq mate Allah Taala. Laguq ndeq irup nie jaq Allah Taala, laguq ndeq bekelin dait irup, laguq anu ngirupang sareng Allah Taala niki. Nah, jari sebenar sejati sareng awak manusie niki adalah laksana huruf, laksana aksara. Sebenar niki. Embe ampun laksana aksara, laksana huruf, sendeq teman nulis angke sekeq seumpame laguq wah taq nyate ruang bayangan angke sekeq oleh perasaan alias angen pelungguh. Seakan-akan juluan julu tersirat baruq tersurat. Berarti ie tao saq eto jaq ndeq berhuruf laguq berhuruf, ndeq bersuare laguq kerengahan. Tapi itu bukan maniknya Allah. Laguq isiq tao bemanik ya Allah. Nah niki. Suare tunggal wus ente. Lamun tetu-tetu paham, maraq isiq cerite sebaru niki adalah suare tunggal biwus enting. Suara saq sekeq, saq ngepe isiq tao besuara saq sekeq niki. Wus penting. Taon lah nyata isiq. Taon ni ketaon ni wah jari. Laguq lamun ndeq ketaon makna awal baruq saq napi niki. Dia maq guna kena Allah. Bohong tani ketaon Allah Taala. Lamun ndeq mang ketaon sejati. Karena saq aran Allah Taala niki jaq aran wi kelemaq sebenar. Ndeq beraran Allah Taala, wiwiq beraran Allah Taala sejati. 99 aran Allah Taala, saq ke-100 ie rahasia. Saq ke-100 ie rahasia. Laguq ampun tepiaq aran saq aran Allah, adeq saq araq uning taq ketuanan ye sebenar. Soal lamun te tepiaq aran, aran Allah Taala, ndeq ketaon uning taq pete. Contoh seumpame mangkin Adinda Muhlis misalnya. Mun te tepiaq aran, aran Muhlis. Tentu ape ketuanan ye lamun taq pete mangkin te moto ngau. Ya keboyaq anu, ya keboyaq anu, ndeq niniq kendah ita. Ye ampun tepiaq aran Muhlis, adeq saq araq uning taq ketuanan sebenar. Sebenar saq aran Allah niki, lamun taq makna ye mangkin niki, Allah niki adalah empat huruf. Alif dimaknakan Allah wahdah, Allah itu sekeq kelueq Allah Taala. Lam kedua adalah la syarikalah, Allah Taala ndeq kanggo tesekutuang. Ndeq tao sekutuang manusia, ndeq sekutuang isiq open, ndeq sekutuang isiq mako, ndeq sekutuang isiq benda waktu nyembah. Lam yang kedua adalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi. Dia yang memiliki segala pujian, Dia yang menghidupkan, Dia yang mematikan. Lamun tiang pelungguh adalah tirupan dait temateq isiq Neneq. Ndeq tao piru-piru periq, ndeq tao mati eriq. Lueq dengan bunuh diri, laguq lamun ndeq marege Neneq, tedait isiq dengan burung mati. Hak niki bermakna, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah Taala niki jaq nu kuase. Sangkaq menunjukkan kekuasaan Allah Taala, aiq segare saq tuacih mutae konco gunung. Manusia pelai takut lalun saq tegulung isiq aiq. Ternyata lueq manusia karam telungkep isiq aiq itu sendiri. Mu ie manusia noaq lalo yaq kuring di Neneq, tegerah Neneq yaq telungkep isiq segare. Laguq manusia saq lueq niki bau, ampun bau telungkep isiq aiq segare atas redanya Allah sebenarnya. Mulane kang aran tunggal sedia. Nah, jari mulane aran tunggal sedia. Mule saq aran Allah Taala jaq mule oleq laeq, oleq tebaraq kene sekeq. Sekeq saq aran Neneq, ampun niki jaq maha tunggal. Mule tetu-tetu sekeq saq aran Neneq. Dikan dong lamun manusia sekeq jaq mangkin lueq, ndeq kene lueq. Aran sebut nae, aran sebut time, aran sebut beweh, aran sebut kentok. Lamun Allah Taala jaq ndeq merime, ndeq benae, ndeq beketok, ndeq memate lamun Allah Taala. Nah, niki sebenarnya. Berarti lamun berbentuk maraq ite jaq baru Neneq. Nah, niki. Oleh karena nike, Allah Taala irupang perengah yang pun tao ngerengah kentok. Sangkaq timang beloang kentok lamun ndeq irupang perengah siq Allah Taala, ndeq tao ngerengah. Allah Taala irupang pengitaq ampun tao ngitaq mate. Timaq masih beleng mate, timaq nengkejep lamun ndeq rede Allah Taala dengan ngitaq mate niki ndeq tao ngitaq. Semenoan juaq irung biwih senggaku anggote badan niki atas redanya Allah yang pun tao. Sangkaq mbe ie Neneq sebenar saq rede niki. Oleh dalem saq nuntut niki, di dalem desaq nyembah niki, menurut dengan ahli tarekat araq empat macem sembahyang. Lamun sembahyang syariat, peten pahale. Lamun sembahyang tarekat, peten rede. Lamun sembahyang hakikat, peten rapet. Lamun sembahyang makrifat, peten dateng. Nah, niki perbedaan. Berarti lamun sembahyang makrifat, jaq adeq saq dateng bae ojok tujuan. Nah, hakikat rapet dait dateng lain. Lamun dengan rapet, rapet di bale Muhlis berarti ndeq mantame. Nah, niki. Sedia. Reki kang aran Gunung Jati. artinya araq. Gunung Jati, gunung ketinggian saq sejati, anu araq titi-titi dis. Embe no iye. Sebab mangkin lamun taq boyaq leq manik Allah Taala, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe taoq kamu, iye taoq aku manik. Saq mbe ne paran eno mangkin? Parane awak taun side, parane perasaan taun side, parane angen taun side, parane akal taun side, parane pikiran taun side. Selapuq ni adalah baru sebenarnya. Akal, pikiran, perasaan, angen niki anu tirupang isiq Allah Taala. Saq tirupang akal, pikiran, perasaan, angen niki, ye pete, ye pete dengan. Ye ampun, bahwa bagi seorang ahli hikmah, lamun raos rukun Islam, pire rukun Islam? Araq lime. Saq pertame nape? Bace dua kalimat syahadat. Kedue, sembahyang. Oh, lamun menu jaq mangkin, nomor due sembahyang, pertame jaq saksian julu neneq. Syahadat dulu. Artinya syahadat adalah menyaksikan. Karena tiang pelungguh sami, nyaksiang bareh leq dalem sembahyang. Laguq ampoq nesaq dane saq nyaksiang leq dalem sembahyang, sendeqman sembahyang adeq saksiang julu Allah Taala. Karena ibarat dengan saq jari saksi yang tetamaq ojok kantor pengadilan. Yang pun nesah jari saksi leq dalem kantor pengadilan, sendeqman tame pengadilan, wah taq nyaksiang oleh dua pengadilan, baruq sah menjadi saksi. Ye hikmah bahwa pertama membaca dua kalimat syahadat, yang kedua adalah sembahyang. Nah niki, mun sendeq teman sembahyang, ngulu. Demen tuah ngulu, nampi tebaca syahadat, naik baca, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Berarti sendeqman sembahyang saksiang julu neneq, ye kene oleh dalam kitab Masailah. Soal jika kita ditanyai orang kita, "Apa itu awaluddin?" Jawab bahwa awaluddin itu adalah makrifatullah. Lamun ite ketuan ite isiq diriq ite, mangkin ketuan diriq isiq ite, mbe tepaleran tunggak isiq agame, jawab tunggak agame niki ketaun neneq saq sejati. Laguq ite ndeq teman mangkin ketaun wah taq begawean. Niki saq temaksudang siq manik Allah Taala leq dalem hadis qudsi, "Man abadal isma dunal makna fahuwa kufrun." Sai-sai sembah aran, laguq ndeq taun ngepes aran sejati adalah kafir manusia itu, manik Allah Taala. Kagungan tunggal. Nah, syarat Allah Taala niki kagungan tunggal. Ie agung, ie nie, ie nie, ie agung. Nah, ibarat gunung saq dait tinggi. Ie tinggi, ie gunung, ie gunung, ie tinggi. Ie beleq, ie neneq, ie suci, ie neneq. Ndeq bekeni suci dait neneq. Nah, laguq mbe ie niki? Sebab mangkin, lamun terengah manik Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah." Mbe-mbe andang adalah Allah Taala. Andang ke lauq, manusie bejereten, segerah Allah Taala merurun tengkong. Timuq andang ke tembok, segerah tembok Allah Taala. Andang ke daye, dengan tokol, segerah dengan tokol Allah Taala. Ndeq ie, selapuq niki adalah hancur binasa, lenyap, bahru. Mbe ie sebenar niki? Ie pade boyaq kadang jari. Amangkin aksare. Amangkin aksare. Nah, laguq mangkin tiang pelungguh sami lewat taraos, tentu lewat huruf. Lewat pete, lewat raos, lewat akal, lewat pikiran, lewat perasaan, lewat angen. Niki jalan. Jalan niki. Engkah parane angen, engkah parane perasaan, engkah parane akal neneq. Niki jauh baru niki. Ulian ndeq mangkin akal leq paran neneq. Dentu ndeq menjogang, jaq dengan itu jogang neneq. Ndeq menu semeton. Metu reke karani. Nah, sekenen metu arti sukun atau araq. Arane jaq aran. Sangkaq lamun menurut ilmu tarekat, Lamun sugul jaq napas te Allah muni. Lamun tame jaq hu ni. Pembaraq seolah-olah tao saran Allah Taala niki. Lamun sugul napas te meraran Allah, lamun tame jaq hu ni. Sampai dia no ampun saran ampun sugul Allah. Anu napas niki yang pemeraran Allah. Nah, berarti mangkin lamun kene hu jaq nie kene. Sangkaq nie amaq, nie ariq, nie tuaq, lamun tame. Nah, lamun nah sugul jaq mangkin sekeq Allah, laguq mbe ie, lemaq pite. Miwah lan suare karungu. Nah, jari dait endah miwah lan suare karungu. Dait suare saq kerengahan niki. Mangkin isiq tao ngerengah sebenar adalah ridho Allah Taala. Uning kang aksare siji. Nah, jari sekene uni ningkang aksare siji. Uni selapuq niki adalah saq sekeq, huruf sekeq. Huruf irup, itu huruf alif. Selapuq saq tao muni niki isiq tao muni jaq sekeq isiq. Irup doang. Irup doang siq tao muni. Laguq irup jaq sebenar ndeq berbentuk lamun irup. Saq irup bang ye berbentuk. Silaq dakaq manusie seterum. Ndeq puteq, ndeq beaq. Lah ye lah ibarat seterum niki. Seterum niki ndeq berbentuk. Sangkaq ie seterum niki ndeq tao tegitaq siq seterum. Lamun tirap, mun teka dualat, ampun tao. Nah, lamun seterum jaq ndeq kode, ndeq kuning, ndeq belo, seterum jaq niki. Berembe jaq seterum niki. Paling-paling saq tirupan siq seterum doang tao neq serminan siq pelunggusan. Iku tembe tanpe tebian. Nah, senu jaq ndeq bedoe penembe, senu jaq. Saran Allah Taala niki jaq. Uli mun naq bedoe penembe, jar saran Allah Taala niki, betis ndeq man araq penembe jaq wah, ndeq araq Allah Taala. Ndeq bedoe penembe niki jaran Allah Taala. Ndeq bedoe awal, ndeq bedoe akhir saran Allah Taala sejati ya sebenar. Sangkaq timan sebut kene huwal awwalu wal akhiru. Ya awal, ya akhir. Entan berawal Allah Taala ndeq bedoe awal. Entan berakhir Allah Taala ndeq bedoe akhir. Iku putus datan pemutus. Nah, jari mangkin tiang pelungguh sami putus, laguq ndeq putus suni. Sebenar mangkin embe tao saran ndeq naraq laguq araq dulu. Ye kene niki embe. Ndeq naraq, entan naraq ungin. Ye ampun lueq salah kaprah. Dalam ilmu penuntutan ilmu batin niki, ndeq naraq, entan naraq, mun bebujeng di araq ngeri. Ndeq taraq ite, neneq araq. Berarti lamun taraq ite jaq neneq jinde araq jari. Berarti ngantih no neneq, antih ke manusie jinde araq ngeri, nampun araq nie. Ndeq to tejulu araq siq manusie jari neneq. Nah, niki. Sebenar lamun manusie niki ya mangkin kadang jari nu taraqan siq neneq isiq tao araq. Di manusie niki jari neneq. Ya buktiang ibe mangkin kemeleq ibe doe bije pelungguh. Lamun diriq neneq mbe bilene makam lelai. Mbe bilene boyaq belian, mbe bilene boyaq dokter, ndeq tao doe bije lamun diriq neneq. Mubareh araq saq bedoe bije nine kanyan, kemeleq bedoe bije mame. Berembe-rembe siq meleq, ndeq tao doe bije mame lamun diriq Allah Taala. Nah, ie bukti manusie jari neneq sebenar. Ndeq neneq manusie niki. Laguq manusie niki ya rahasie neneq jari. Al-insan sirri wa ana sirruhu. Manusie niki adalah rahasie kaku. Aku rahasie manusie. Laguq ndeq pade rahasie, ndeq dengan ngipi rahasie ndeq. Ibarat bahwa saq pade manusie. Lamun kemeriq leq sopoq manusie mangkin, padahal bareng ketetep, tetep kebareng lampaq. Mele lalo gitaq saq tebau saq peribasaq siq polisi, tentu eq boyaq rahasie no mangkin. Jari, walaupun saq bareng lamun ndeqman ketaon rahasie, ndeqman tao tebau, ndeqman tao laporan. Setelah tiang selidiki, dait ke rahasie mangkin, tau-tau rahasie mah paling bembeq, sumpah. Demen koh ketaon entan paling bembeq, araq saksi, araq bukti, telang niki semeton saq melet tebau niki. Nah, rahasie nyamuk kenggem meh mangkin, wah paling bembeq, araq saksi, jam, jelo, bulan, wah araq. Laguq ternyate nie telang. Ternyate ie tao berbukti bahwa rahasie dait dengan ngipi rahasie tao bekeli. Tao bekeli. Timaq tejaq ketaon rahasie, lamun telang saq ngipi rahasie, ndeqman bau selesai masalah. Lain sesungguhnya rahasia dan yang punya rahasia. Dan sirna Tan keneng sirna kene. Saran neneq niki, lamun tebekentuhan ndaraq irap, belum. Ndaraq irap, ndaraq irap bekentuhan. Tan keneng, ndeq bau kene, sirna kene, nu telang ni. Lamun ndeq tao bekentuhan, neneq. Ndeq marentan jari manusie, tao taq begandeng-gandengan tangan, ndeq. Ndeq marentan saq manusie entan terepet dait neneq. Ndeq marentan saq kenal dait manusie entan kenal neneq. Lain lamun Allah Taala. Ndeq napi ndeq lengah kenal mele-mele ndeq. Lamun Allah Taala niki jaq tan keneng sirne kene. Artinya, edet te ndaraq irap, berkentuhan ndeq merase. Pandang ndeq penggitan, rengah ndeq mungkin. Niki saran Allah Taala niki. Batin dahir. Baik secara zahir Allah Taala ndeq tao terungkep, baik secara batin pun juga Allah Taala ndeq tao terungkep. Ndeq mungkin soal saran Allah Taala. Ya bukti ya, ini mangkin irup. Misalnya gorok manuk mangkin. Mbe nu lain irup pembaruq, baruq jaq ngungkung. Kukur kelu, kunin ndeq teman gorok. Ndeq menah tegorok, kepek-kepek, ngelek, daraq, mati. Seberaq, seger he paran irup daraq, lamun he paran irup daraq, ndeq tun kelek daraq, ndeq tun pelai daraq, lamun he paran, ie irup, ie daraq. Lain, lain. Padahal bisa ie teparan di gumi, misal mangkin neneq. Ndeq demen kelek jaq kapan, wah, bili nengke gumi mangkin. Ndeq tao pelot, karena tanpa polah kaula puniku yen tinilar dening suksma mulia. Ndeq tao muhit manusia lamun bekeli ndeq Allah Taala. Zahir gaib bius entin. Sebenar mangkin Inaq amaq ari kakaq saq tiang tunah kangen, zahir batin bius enting. Laguq leq bagian dengan saq enting, bagian dengan saq tao nyata, memang gitu nyata. Secara zahir, Allah Taala niki bau pedas, apalagi secara batin nanti bau pedas kalau saya. Laguq leq dengan saq tao ni. Engkah bae aparane manusie jaq neneq kene kasih, manusie jaq tao susah. Deme lueq haun utang, mele gantung ngeri lamun manusie niki. Ndeq ie manusie. Ndeq ie manusie saran Allah Taala niki. Manusie jaq niki adalah panjak siq Allah Taala jaq ie. Jelatu latu ning Gunung Jati. Nah, jari sakenen celatu-latu ning Gunung Jati, artinya cahaya-cahaya itu sesungguhnya itu Allah. Laguq ndeq cahaya jelo, ndeq cahaya listrik, ndeq cahaya bulan. Laguq si tao bercahaya bulan, jelo adalah Allah Taala. Ie pun leq sopoq manik Nabi oleh dalam kitab Masailah, "Fa iza alimtum misla samsi fashidu." Adeq coba bawang saksiang saran Allah Taala, ibarat saq saksiang jelo baruq timuq. Laguq makne hakikat niki, saq tao saksiang jelo saq baruq timuq niki adalah Allah Taala. Ie kene. Tunggu. Saq kenen tunggul adalah tanggal, artinya penggitan. Bang artinya adalah beaq, artinya sekeq, artinya cahaya tauhid itu adalah mi'raj. Entan araq Allah Taala sekeq. Isin tao penggitan saq lueq niki adalah isi saq sekeq. Iya ampun, araq sopoq manik Nabi saq kenen, nggih. Bahwa pandanglah saq banyak niki ojok saq sekeq. Syuhudul kasrah fil wahdah, syuhudul wahdah fil kasrah, syuhudul kasrah fil wahdah. Coba pandang saq sekeq niki adalah ojok saq lueq niki. Coba pandang saq lueq niki adalah ojok saq sekeq. Dalam arti bahwa andaian ndeq araq saq sekeq niki, ndeq tao penggitan saq lueq niki. Sesungguhnya saq lueq niki isin tao penggitan adalah saq sekeq, ie kenen niki. Saq kenen ambentar artinya nampak. Arke artinya di sini, sana, kini, kiri, kawan, julu, muri, meliputi. Ndeq taq seranah pede jok julu, sarang neneq. Ie pun tao araq julu aiq saq kance neneq sebenar. Ndeq taq melangkah sedikit pun untuk mengenal Allah yang sejati. Laguq sebenar saq perlu untuk melangkah adalah mencari orang yang ahlinya. Bukan Allah yang kita cari sesungguhnya. Lamun Allah Taala jaq ndeq tepite care, ndeq ketaon care. Iya ampoq. Sampunan tiang pelungguh sami ya cukup pangeri siq kene. Alam muntah. Dait ne jaq iya, muntah gawe jaq iya, Mbah. Iya pembemanik Nabi. Ajibtu minal qanaati bil jahilin, manik Nabi. Aku heran oleh sopoq dengan saq cukup pangeri isiq bodoh, manik. Embe aran saq tebengaqan isiq Nabi saq kene aku heran oleh sopoq dengan saq mencukupkan diri isiq bodoh. Aran muntah gawe jaq iya, wah, ane doaq dah, embe neneq. Iya, aran manusia cukup pangeri isiq bodoh sedikit. Itu heran, manik Nabi. Iya pembemanik maraq utusan baruq niki, ajibtu minal qanaatil bil jahilin. Aku heran kepada orang yang mencukupkan dirinya dengan kebodohan. Karena perlu teboyaq ulama, boyaq ahlinya. Ulama niki araq telu macem. Araq teparan aran ulama ul fuqaha, araq teparan aran ulama ul hukama, araq teparan aran ulama ul kubra. Ulama ul fuqaha kelueq ilmu 12, kelueq gurun sekeq. Ulama ul hukama kelueq ilmu naraq telu, guru naraq lime. Ulama ul kubra kelueq ilmu naraq due, guru naraq 10. Niki mbe. Contoh misal mangkin ulama ul fuqaha. Kelueq ilmu naraq 12, kelueq guru naraq sekeq. Saq kene fuqaha niki adalah orang ahli fikih. Araq 12 kelueq ilmu. Ilmu faraid, ilmu dagang, ilmu jual beli, yang membicarakan perkawinan, araq 12 kelueq cabang. Laguq gurun jaq araq sekeq. Embe kene gurun sekeq? Manusia doang taoq beguru. Timaq sampai Mesir, Mekah, Cina lain beguru, araq sekeq taoq beguru. Ape saq sekeq niki? Manusia doang taoq beguru. Iya kene niki. Suni rame kebakeng rame ni. Sunie kebeking rame. Sunie artinya sepi. Artinya Allah Ta'ala artinya senyap, sunyi, rame, uyut. Laguq isin tao uyut sebenar niki adalah saq sepi isin tao uyut. Isin tao muni sebenar, isin saq ndeq tao, saq ndeq muni entan enu, isin tao muni. Ya kene niki. Embeh ke kene nu ngerunyah pengajian saq meni. Laguq lemaq itu niki. Pesangkepanipun suhu Sehingga lamun laguq tiang pelungguh sami yaq sangkep, artinya menyatu. Yaq kumpul ojok Allah Taala, suwung muni ndeq naraq. Ndeq naraq yaq telai sangkep, yaq telai kumpul muni. Laguq mbe kene niki mangkin? Sengaq ie saq mangkin, inaq amaq ari kakaq saq tiang tunah kangen, kesempatan emas tiang pelungguh sami mangkin, yaq boyaq guru saq ahli leq bidang senu, yang pun berpesan Allah Taala dalam Al-Quran, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Bertanyalah kepada ahlinya, lamun tiang pelungguh sami ndeq mamikan. Ndeq-ndeq tiang pelungguh sami ketuanan jam oleh dengan juan TV. Ndeq-ndeq pelungguh ketuanan sandel oleh dengan juan montor. Harus pelungguh niki ketuan TV oleh dengan menjual elektronik. Ie kayun semenu juaq ilmu semeni. Ndeq-ndeq ketuanan Allah Taala lamun oleh ahli fikih. Bertanyalah kepada ahlinya, khususnya orang ahli kepada Allah. Suni rame ni muni. Nah, jari sunyi senyap sepi, rame ning huni. Nah, jari mangkin lamun saran Allah Taala jaq sunyi senyap. Laguq mangkin saq jari rame jaq uni. Saq tepuni. Saq tican tao muni jari isi rame. Lamun nie saq jari tukang memuni jaq ndeq rame. Maraq aturan saq oneq ibarat seterum. Lamun seterum jaq ndeq rame, ndeq nguyut seterum. Laguq saq jari nguyutan jaq TV, tip, radio. Lamun seterum jaq ndeq nguyutan. Coba main ndeq setel TV, main timaq penoq seterum oleq kabel, oleq balen. Ndeq be araq uni muni-muni lamun seterum. Nah niki, ie kayun saran Allah Taala niki. Aksar ungke ketinggalan. Nah, jari aksar uga ketinggalan. Coba saq huruf, saq piaq huruf, saq tao atur huruf niki adeq bau penggitan pelungguh niki mangkin. Sahin senut adalah Allah Taala. Adeq saq bau tiang pelungguh sami wikan mangkin. Engkah tesaq bakat siq manik Allah Taala di dalam hadis kudusi. Sekene, "Man abadal isma dunal makna fahuwa kufrun." Sai-sai sembah aran, ndeq ketaon sange pinaran, kafir. "Man abadal makna dunal isma fahuwal munafiqun." Sai-sai sembah sange pinaran, laguq ndeq ketaon aran saq sejati, munafik. "Man abadal isma dunal makna fahuwa syirkun." Sai-sai sembah aran dait dengan sange pinaran, syirik. "Man tarakal isma wal makna fahuwa arifun billah." Engkah sembah aran, engkah ngipi, engkah sembah sange pinaran, ndeq naraq mu sembah, baru itulah namanya orang arif kepada Allah. Apa sami unining kaku. Pan sami artinya selapuq, sami bareng-bareng. Unining kakung artinya uni bahwa atas keagungan Allah, atas redanya Allah, pelungguh ampun tao muni. Laguq sesungguhnya embe saran Allah Taala saq tukang rejo niki. Lamun tiang pelungguh sebenar teredain tao niki. Menerima reda dengan suka dan tidak suka, menerima dengan tidak menerima, pasti tadait niki mangkin. Mun embe ie sebenar saran Allah Taala jari tukang redain niki. Seluhuring gunung bentang. Nah, laguq taoq saran Allah Taala niki seluhuring artinya di atas. Gunung artinya tinggi, bentar artinya nampak. Taoq saran Allah Taala leq gunung saq tinggi oleh saq nampak uni niki. Berarti orang yang telah mencapai kepada Allah, itu hakikat orang yang tinggi. Tapi Allah yang tinggi adalah nampak uni. Embe no ie? Embe? Abang bareng. Sekenen abang pare. Abang artinya beaq, artinya cahaya tauhid. Pare sebenar niki bahasa artinya pare jaq bedait, mare, betempuh. Sebenar nu bedait, bisa sekenu dasar ain saq ndeq kenal yang pun dia bedait. Nah niki. Sangkaq sebenar mangkin ndeq wah mele bedait julu mangkin, ketaon leq julu, sebenar mah ketaon jaq bedait doang bebe. Ibarat empaq saq dait segare. Lamun muni empaq mangkin, mbe-mbe tao aku tao segare, unin empaq saq tao segare Sungkun. Mbe-mbe tao aku tao segare, unin empaq saq tao segare Lembar. Mbe-mbe tao aku tao segare, unin empaq saq tao segare Mekah. Pire kelueq segare? Araq sekeq kelueq segare. Ndaraq pelepin segare Sungkun sampai Mekah. Araq sekeq kelueq. Engkah artian lueq neneq waktu saq muni kene, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe tao kamu tao aku. Ndeq sekeq neneq. Ibarat empaq saq leq segare niki. Katon pare kang muni. Nah, jari saq katon, artinya saq penggitan. Nggih. Ingkang jaq beterus uni jaq saq tican tao muni jari penggitan. Laguq mangkin coba boyaq mangkin isiq saq tao muni nu mangkin. Isiq saq tao muni nu mangkin. Laguq araq entan tesindingan siq Allah Taala leq dalem Al-Qur'an, leq dalem surat At-Tariq. Napi manik Allah Taala tu, "Was sama'i wat tariq, wa ma adraka mat tariq, an-najmus saqib," katanya. Demi langit dan bintang namanya Tariq. Wa ma adraka mat tariq, mbe saq teparan aran bintang Tariq kenun? An-najmus saqib, yaitu bintang saq beloang, saq sugulan cahaya. Mbe teparan aran bintang saq beloang, saq menyuguhkan cahaya? Bintang yang ada pada diri pelungguh sebenarnya yang dimaksud. Sebab mbe, coba lanjutan ayat niki mangkin, ada yang disebut manusia di sana. Sebetulnya manusia yang berkaitan dait bintang, bintang saq berkaitan dait manusia. Mbe termasuk bintang saq beloang leq diri manusia, termasuk kentok pelungguh nu beloang. Ande ndaraq cahaya yang keluar masuk, ndeq bau ngerengah pelungguh. Karena cahaya dari Allah yang pun tao ngerengah sebenarnya. Tapi cahaya bukan cahaya lampu, cahaya bukan cahaya bulan, cahaya bukan cahaya matahari. Ie siq tao ngerengah sebenarnya. Siq tao ngitaq ie, siq tao mampu ie, siq tao muni ie, siq tao lapaq ie. Itu cahaya yang tinggi. Pekumpulan ingkang aksara. Nah, jari lamun manusia niki jaq mangkin, ie tu kumpul masalah huruf sareng aksara. Sangkaq mangkin manusia niki huruf Cina taun manusia, huruf Arab taun, huruf Bali taun, huruf, segala huruf manusia niki. Manusia niki, laguq ampun taun jaq lamun tirupang ampun taun. Pesangkepanipun rame suni. Coba mangkin tiang pelungguh sami. Lamun tetu-tetu tiang pelungguh sami menyatu, artinya sangkep, artinya kumpul oleh taun saq sekeq neneq niki. Pasti pelungguh niki adalah kala lisan, coba lipat lidah. Soal ndeq ketaun niaq paran. Paranne araq neneq sirik, paranne ndeq araq neneq kafir. Yang pun teduq papang senunya sebenarnya. Yang pun lamun papang senu jaq yang pun bemanik Nabi, "Man arafallah kala lisanu," sai-sai ketaun sejati sareng Allah Taala niki lipat lidah, diem. Soal kembeq, lamun papang senu, papah dengan saq wah dait senu. Jaq mangkin mun teketuan dengan saq ndeq dait senu, lamun kene araq, yaq sirik. Sebab yaq tinjuk, yaq tujuang barang ndeq araq. Biasa. Yaq kene ndeq araq, mangkin niki yaq kafir, soal barang araq. Nah, menurut ada. Embi kena niki. Lemaq tepipir bareng-bareng. Apa damar. Saq aran damar niki dile, cahaye, lampu. Sebenar niki nu ie siq tenang, Neneq unin, ndeq cahaye siq tenang. Sebab kembeq? Timaq jaq araq dile setrungking leq julun, lamun ndeq tican gitaq isiq Neneq peteng, sangkaq Neneq nu siq tenang ke sebenar. Ie pun kena pendamaran. Nire sun abang. Nah, jari saq aran Allah Taala nire sunyi abang. Sunyi artinya senyap, sepi artinya abang, artinya sekeq. Beaq kene lamun bahase itu, selong ya. Laguq saq kenen abang niki cahaye tauhid artinya sekeq. Sekeq Neneq, jaq sekeq Neneq, ndeq lueq. Sekeq Neneq, jaq. Linyang kakung sejati. Linyeng kakung sejatinya. Linyeng artinya sepi. Kakung artinya unik. Sebenar saq ndeq muni ni, ie sejati isiq lo, kembeq ndeq muni ni. Ndeq saq ndeq muni ni. Laguq isiq tao muni jaq ie. Mulai dait saq ndeq muni leq julu muri kiri kawan jaq ie, wah, saq sejati, muni leq tangkepan. Laguq sampe ie no ni. Dan keneng sile jelatu. Nah, laguq mangkin tang keneng sirne ning celatu. Laguq ndeq mbau, ndeq tao tetangoq entan Neneq. Ye tangoq isiq dile ndeq penggitan. Saq aran celatu niki cahaye. Boyange cahaye jelo adiq saq penggitan Neneq, ndeq tao penggitan siq cahaye jelo Neneq. Laguq isiq tao becahaye jaq jelo Neneq. Tangoq isiq dile setrungking Neneq, ndeq tao. Tangoq isiq dile setrungking Neneq, ndeq tao. Maraq kemenah niki isiq balon, ndeq tao. Nu Neneq jaq tao, tao nyate leq barang peteng, ie. Lamun ndeq tao, nah. Agung seniwakane puji. Sebenarne, inaq amaq ari kakaq saq tiang pernah kangen. Gung sine wakeneng puji. Lamun dait keagungan Allah Taala, nikilah sebenar sejati puji saq ndeq entan, ndeq bates. Lamun dait senuje, niki adalah puji yang sesungguhnya, adalah lamun dait saq kene sesuki niki jaman kini. Nikilah sebenar puji yang tak punya batas. Jero gaib ketinggalan. Nah, jari mangkin, adeq saq bau penggitan jero dalem gaib jari penggitan. Adeq saq bau penggitan leq dalem saq ndeq penggitan. Embe kene ngerunyah meni amaq. Ini lalo dak suruh ya gitaq barang ndeq penggitan. Jero dalem. Gaib, ya gaib. Adeq saq bau penggitan dalem saq leq gaib menu, gaib saq leq dalem menu. Embe kene nah. Lemaq ketuhanan itu maka ke nama. Sewijine. Sewijine. Saq sekeq nu, mami titik. Mun Neneq jaq sing sekeq amaq. Sangkaq sekeq isiq tao lampaq sejagat niki. Araq sekeq isiq tao ngitaq sejagat niki. Asekeq isiq nirup segale sesuatu. Yang pembemanik Allah Taala dalam Al-Quran, Allahus Samad. Allah tao bergantung segala sesuatu. Sangkaq berembe-rembe ketunah te bije jaring pelungguh. Sakit, lalon tejauq juk rumah sakit, adeq saq kenyang. Ndeq tekawaq tu Mataram sampai Denpasar adeq saq sehat, lamun diriq neneq ndeq bau. Dakaq nu model tu.